Felly dyma ni gêm arall. Bryn Celynnog yn erbyn Bassaleg. Bryn Celynnog ar pêl yn ei dwylo'n syth. Gael ei gorlwytho fyna gan Bressington. Mewn i dwylo. Cwrapotfa. Cwrapotfa wedi disgleirio hyd yn un. A dadlwythiad gwych fyna i Lily Pierce. Mewn am cais i Bryn Celynnog. Lily Price wedi croesi sawl gwaith hyd yn un. Trosiad dda fyna gan Ellie Stevens. Roi sgôr nawr 7 pwynt i ddim i Bryn Celynnog. Aros am y bêl iddyn nhw fan hyn nawr. Ellie Stevens wedi casglu'r bêl. Wedi edrych bant o'r bêl fyna. Diffyg canolbwyntio gan Bassaleg. Rhoi cyfle arall i Bryn Celynnog fan hyn. A'r llinell ail ar 20. Bassaleg. Felly fydd hi yn sgrym. Lefi Cwrapotfa fydd yn rhoi'r bêl mewn yn y sgrym. Cwrapotfa mynd ochr gami. Dadlwytho unwaith eto i Lily Pierce. Y ddwy yn gweithio yn y gilydd unwaith eto. Pigo lan gan McIntyre. Gyda'r handoff ac yn croesi llinell yn y gornel. Cais gan Erica McIntyre. Erica McIntyre yn croesi'r llinell fanna. Ond y trosiad trwy yma ddim yn mynd osto, a mae'r sgôr yn aros yn 20 pwynt i ddim i Bryn Celynnog. Cic yn mynd i ddwylo Bassaleg. A oes cyfle fan hyn nawr. Ochr gami, heibio 2 am ddiffynwr. Na 3. Ond syth mewn i tackle gan Ellie Stevens. Pêl gyflym fan hyn. Angen nawr ar Bassaleg. Cymryd allan 2 am ddiffynwr. A oes cyfle, ond tackle enfawr fanna gan Erica McIntyre. Y pŵer yn gwythyddu dros yr yslys. Felly rhif 8 Ellie Stevens fydd yn taflu'r pêl mewn y lein fan hyn nawr.
Ond mae Saib yn y chwarae am funud. Edrych falle bod eilydd yn cael ei wneud, neu anaf ddim yn hollol siŵr eto. Y Bale yn dwylo Ciro Portfa sydd yn cael ei gwmpo, ond mae dal i fynd. A gallu fynd yr oll ffordd fan hyn nawr. Darlwytho yn y dacl. Ddim y techneg gorau i taclo fyna. Allan i Ellie Stevens. Be gall Ellie Stevens gwneud nawr? Heibio un, cymryd 2 allan o'r gêm. Bale nawr yn dwylo Faith Bowring. Ond dos y Bale mae Bassaleg wedi enll yn ôl. A yw Bassaleg mewn nawr am cais. Cyfle. Does neb yn y pellter. Edrych fel falle bod hi yn y gornel. A mae'r cais wedi dod o'r diwedd i Bassaleg. Gwaith da gen nhw fyna. Roi sgôr 20.5. Ond yn anffodus, y trosiad ddim yn llwyddiannus i Bassaleg. Felly bydd y sgôr yn aros yn 5.20 i Bryn Celynnog. Felly Bassaleg bydd yn ail ddechrau'r chwarae fan hyn nawr. Bale yn rhydd. Caitlin Rowe sydd yn dal yn mynd ar ôl y Bale ac wedi ennill sgrym i Bryn Celynnog. Felly dyna'r chwiben y dyfarnwr, hanner amser. Bryn Celynnog 20, Bassaleg 5. I won't do 10, I'll do speed instead. Yeah. See if we don't have shots. See what we got.
Hey, remember when we used to animate my pubes back in the day? They were like longer than my fucking... Shot! Nôl cyfle arall fan hyn nawr yn yr ail hanner. I Ellie Stevens. Ellie Stevens da'r bêl. Ond mae Dyfanwr wedi roi'r cic gosb i Bassaleg. Diangfa i Bassaleg fyna. Ochr gamu gwych fyna. A dadlwytho, sgiliau gwych fyna. Ond y taflu bêl. A cyfle i McIntyre i gael y bêl yn ôl. Hanner cyfle fyna, falle oedd y bwlch yna i Bassaleg, ond pasio oedd yr opsiwn. Da i tacl mawr fyna gan Roxy Myhill a Lily Pace, y ddwy yn cyfuno. Ond cic gosb fydd i Bassaleg. Mantes yn cael ei chwarae unwaith yn ragor. Tacl yn dod mewn gan Ellie Stevens. Ond cic gosb fydd i Bassaleg. Cyfle fan hyn nawr i Bassaleg, os gan hi y cyflymder i cyrraedd y llinellwen. Ond am tacl gan Ellie Stevens. Ond na, mae wedi mynd dros y llinell. Dyfarnwr yn hapus fod wedi roi'r bêl i lawr. Ond trosiad ddim yn llwyddiannus. A dim ond 2 pwynt yn ddi nawr. Bryn Celynnog yn ennill 20 pwynt i 10. Felly Bassaleg a mae'r ddechrau'r chwarae fan hyn nawr. Pêl yn mynd trwy'r dwylo. Ydi wedi mynd mlaen? Nadi. Y pêl unwaith eto yn dwylo. Lefi Curopotfa. Mewn i Stevens, nôl i Curopotfa. Dadlwyth unwaith eto mewn i dwylo. McIntyre. Erica McIntyre mewn i dwylo. 20. Erin Thomas. Ond na. Mae'r dyfanwr wedi stopio'r chwarae. Wedi rhoi cic gosb am chwarae brwnt. A cic gosb i Bassaleg fydd hi. A oes cyfle fan hyn nawr. Unwaith eto'r asgellwr gyda trad gwych a'r dadlwytho. Ond y bêl wedi cael I ddwyn gan Lefi Curopotfa, a mae hi mewn am cais. A gwaith ardderchol gan I wrth dwyn y bêl.
A redeg hanner hir y cae am cais. Cais I Bryn Celynnog. 7 pwynt yn ddiwr a trosiad I ddod. Yeah. Oh, please, Victor. Yeah. Boys. James. James E. Kai. No, I'll cry, yeah. Ac am drosiad llwyddiannus gan Ellie Stevens. Cic dda ganddi fanna. Suit didn't want to go on this one. Felly Ellie Stevens fydd yn cicio'r bêl yma. Mynd ar y llawr. Ond daliad da. Wedi dal y bêl. Ac mae hwn yn rediad gwych os mae gallu gael y bêl I fynd fan hyn. Cyfle nawr I Bassaleg. Ond tacl gwych fyna gan Caitlin Rowe. Cyfle fan hyn nawr i'r asgellwr. Dal lwytho'r bêl. Ond y bêl yn sefyll y stond. Sown yn y gwair. Cwpotfa unwaith eto yn ceisio. Dwy'n y bêl. Ond y bêl fel bar o sefon yn mynd trwy dwylo y ddwy dîm. A fi fydd I yn sgrym I Bassaleg. Tua 10 metr o'r llinell gais. Felly sgrym 10 metr bant. Cyfle eiradd fan hyn nawr I Bassaleg I ddod mewn i'r gêm. Dwylo da ond syth mewn i'r wal. Tacl arall ac wedi cael ei dwyn gan Caitlin Rowe. Am ddiffyn Caitlin Rowe wedi bod yn dda iawn yn y gêm yma. Dyfan nhw wedi cael pethau i'w chwarae. Cic bant gan Ellie Stevens lawr y cae. Cic gwych. Pwysig cwrso'r bêl. Rhif 20 Geryd Thomas sydd y cwrso. A mae'n edrych falle bydd Erin Thomas mewn am cais. Cwrso gwych. A cais arall I Bryn Celynnog. A fe hwnna fydd y cais sy'n sicrhau y fuddugoliaeth I Bryn Celynnog. Cic tro yma ddim yn mynd dros gan Ellie Stevens, ond dyna ni yna. 24 I 10 I Bryn Celynnog. Sgôr terfynol.